Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphuli ke silindele into yokubana ke kuhambe ii-players eziphaa ko-4 xa sekufike phambi lomzali uDa Cruz. Ezo players ke baphulaphuli ke zii-players bekudala sinishumayeza ngazo. Nje yokuqala ke nguNtwari, uthi uNtwari ubonakala ngathi ikamva lakhe limfiliba phaa uqala leKaizer Chiefs. Sikhumbula into yokubana ke uNtwari lo usenecontract neqela leKaizer Chiefs, qha into ebethayo ngaye ngumcimbi we-game time akawufumani, futhi ke akho nabaqeqeshi ebebegqiba uphuma phaa bebengamsebenzisi uNtwari. noNazareth Napi zangamsebenzisi, wagqibela ukumsebenzisa kwiToyota Cup emveni kokwenza ii-mistakes phaa naphaa. uNtwari akazange aphinde amsebenzise. Kubonakala ngathi ke naye uza kulishiya ke iqela leKaizer Chiefs xa kufika phaa umlo mzali uDa Cruz. Ibe nguMatlou, into kaMatlou kudala ke seyishumayela into yokubana ke iKaizer Chiefs ke seyisithathile isigqibo ngayo uJosh Matlou into yokubana ke uza kulishiya iqela leKaizer Chiefs. Ndiyabona ke sebelenda ukwenza izinto ke ngendlela ekuyiyo xa kufike ke umqeqeshi lo mtsha unguDa Cruz. Ibe nguSirino ke, Sirino ke umfana omdala seyitshiwe neyakhe into yokubana ke akasakuba savuselela contract phaa neqela leKaizer Chiefs. Neyakhe into kudala ke seyishumayela umfana omdala into yokubana ke iKaizer Chiefs isivumelwano sabo noSirino asisawuba buya siphindwe sivuselelwe. Ibe nguNkanyiso Shinga, naye umfana omdala kubonakala ngathi ke uzawuthatha ezakhe ibhegi alishiye iqela leKaizer Chiefs xa sekufike phaa umlo mzali uDa Cruz. Khumbula ke into yokubana kuNkanyiso Shinga izinto kangezimhambele kakuhle konke phaa kweqela leKaizer Chiefs. Oko umfana omdala wathi wabe uyafika phaa uKaizer Chiefs zange afumane chance yokubana zibonakalise. Into eyenzeke phaa kuye uqhubeleke elimala njalo esonzakala, athi emveni ngoba sethe wanikweza elo thuba kubonakala umfana omdala ngathi ngumntu lo oyikayo ngakazithembi. Ndikhumbula kakuhle igame le yokugqibela befakwe kuyo aze aphinda alimale. Wayeleqwa kakhulu kwelaa cala lakhe, and umfana omdala ubona ukuthi kukhona ungazithembi kancinci phaa kuye. Kodwa ke ndatsho ndathi uNkanyiso Shinga umfana omdala ebengakabikho ready ukugijima kwiqela njengeKaizer Chiefs, okanye ebengakabikho ready ukunxiba iskipa seKaizer Chiefs, ngoba esaa skipa siyasinda xa ungakabikho ready baphulaphula. Kangangokuqala uNkanyiso Shinga ayinguye okokuqala, zininzi iiplayers ke zisindwa lijezi leKaizer Chiefs, zifike phaa zisindeke ziphinde back kwezinye iitim, zifike ezo tim ke zidlale kakuhle kakhulu. Ingabiyo le player ibisindwa lijezi leKaizer Chiefs. Xa unyathele phaa uKaizer Chiefs, unyathele komnye umhlaba, funeke phaa uye uqinisekile ngestori sakho, funeke phaa uye uqinisekile ngoba uzithembile uzofika umsebenzi wenze ugqibe. uNkanyiso Shinga umfana omdala akakabikho ready ukunxiba iskipa seqela ke leKaizer Chiefs. Ngomnye kwabadlali endicinga ukubana ke uzawuhamba ukufika kwakhe phaa uDa Cruz. Eden McCarthy ke yena ke umfana omdala ngokuqala ukukhokhela, sesasazi isitori sakhe into yokubana umfana omdala uzawubaleka kumazwe aphesheya kolwandle. Injalo ke baphulaphuli ke ningakaningene ke nani ke nitsho into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.